hoilé, manúic uggúa duniyattú fúrai giyói, íba mastor sáf ók, alem sáf ók, muhaddes sáf ók, kari sáf ók, ze honó uggúa manúic eriya mori giyói, híba loiyóre maincé, ibá añárar muhaddes sáfa, ibá añárar kari sáfa. Híyanor mazé íbattú ziyada táite tó ocubida nái. Mora maincór fotó ikká ikká nocor gorón fotó. Issán ikká gorí one faille more zana diyó na, meherbani óibo. Ar cúnur fotór mazé góli ar mucáraka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, ehón gurubbator mazé, mojmuator mazé dehá za de, honó manúic mara gile, íba buzurg sáf ók, khotib sáf ók, mufassir sáf ók, tar baade íbar fotó mariyóre ín gurube gurube share gore, yián córiyotor mazé jaiz né? Toi báiye arekkán hotá buzíbolla saiyé, sual ibár mazé, ziyán añárar decór mazé Kuran Córif hótom goranor baade ekkubare fúna fele de íbare cómina buli hoó. Yiánor mutaalleka córi faisala ki? Añí onorar muúntu onorar báiye sualor juwab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor foila nombor sualor juwab, hákikotor mazé zi ruh jandar ze honó cis, íba insán ók, insánor gair ók, jandar cisor fotó maron, fotó añkon, yián córan najaiz, háram. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون." العياذ بالله. Kiyamotor din Allaye bondare azab dibo de, ére bútore beci soktotor azab dibo de, zetará duniyar mazé fotó añke, fotó mare. Ehón digital zibá fotó asé, íba yó de añke de íbar monzilar mazé, akseriyot ahle elome cumar goijje. Baáz ke hoódde no, hoódde ére digital zin fotó mare, hoódde añke de, fotó añke de zibá sóol bana, goru bana, insánor cekol bana, hoódde íba loi hoódde bec kom, en hoitó sa. Kintu muhákkek ulama ólor tahkik hísabe hoódde digital fotó mare de íba hoódde íbar mazé cámil óibo, en hoitó sa. Leháza ei cis yiánore añára forók gorí no felai no faijjum. Yián ek dhoilla hukum. Ar uggwá hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, yáni duniyar mazé ze honikka fotó banaiye, goru banaiye, sóol banaiye, insánor cekol banaiye, jandar cisor eriya, kiyamotor din íbare hoibo de, "Emottá tui jan de íbar mazé. Duniyar mazé tui banaiyos, ehón jan de." Kiyólla? Khalik Allah, banoiya to Allah, foida goróiya to Allah. Tóile añí yó Allar ham yiánor mazé cirkot goillám, hotá buzá no zar? Te Allaye te jan diye to tui de sai. Ki hoiyí buijjó né? Etolla bóliyore fotó maron, fotó añkon, yián beci soktotor guná ham. Te leháza ehón añárar somazor mazé, urufor mazé endilla córu ói giyé de, honó manúic, yáni, moribar agottún mori baade ínore fotó mari, guruf guruf saflai gore, folana buzurg sáb, folana mufti sáb, folana mufassir sáb, khotib sáb mara giyé, íbar lákka tuáñra rahámotor dua goró. Tóile fokot namman diyóre, yáni masalan, one voice message diyóre, hotá ín hoi farar. Folana Cekul Hadis mara giyé, íbar lákka añára mogferotor dua gorí, honó ocubida nái. Yián ekkán elan, moutor hóbor. Yián honó haraj nái, kintu fotó mariyóre, fotó saplai gorón, yián bilkul najaiz, yián bela zorurot. Íba moribar age ók, mori baade ók. قبل الموت أو بعد الموت. Hár halotor mazé najaiz. Fotó maron ziyán asé, biddorura fukahaye keram ókkole jaiz diyé, yó háf, fura no. Te fura ottunor mazé zorurot óibo zodi ki kodiya janaiya zodi ódde óile, uggwá manúic kotol gorí félaiye dóro, suri mari mari félaiye. Íbare fotó mara foredde kiyólla, esbatolla buli, kodiya, íbar kodiya yíanore, íbar kún yíanor hefazot goríballa buli ore fotó mara forer. Delilolla buli, sobutatolla buli ore. E jiha muktasar mazé. E surotor mazé mara zaibo, hono haraj nai. Yáni motamuti hotá óilde ki, ad-daruratu tubihul mahdurator kaidar uore. Añáttu passport bana forer, ID card bana forer, ekama bana forer. Endilla zorurotor benar uore ulama ókkole ejazot diye yó, ha, fotó, mogaz, arba, arba, masalan, endilla, ejazot diye. Yáni furafuri fotó mari faribo, ziba acia wagera ziba asé, yáni, íballa buli ore, tuáñttu biyaram óiye, íba fotó mara forer, tuáñttu ruk kiyán saá forer, endilla liddarura hajator benar uore jaiz asé, amma bedun darurat endilla fotó maron, íba cék ók goi, mufti sáb ók goi, moribar age otoba baade in gurufor mazé share goron bilkul najaiz, haram, coran. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juab بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún ar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, añárar decór mazé hás gorí honó fua zodi Kuran Córif hefzo goillé, dóur gorí baade ekkubare boiçókor mazé, ek boiçókor mazé, yáni ek boiçók mani, beinna fozoror baade óite cúru goré, ekkubare íba Kuran Córif soón sára ekkubare hótom gorí de. Zetún laariya. Te endilla gorí cóbina ziba asé íba ki coran jaiz naki jaiz no? Yíanor mosala hondilla zanibálla sar. Añí onorar muúntun ar bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé awwalan telawote Kuran, Kuran Córif foron mazé suab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، فالحسنة بعشر أمثالها، ألف لام ميم حرف، ألف، بل ألف حرف ولام حرف وميم، ألف لام ميم وميم حرف. Yáni honikiyé alif lam mim foijjé, ede fottí ek horof or mazé 10cán 10cán neki, tin 10e 30cán neki. Subhanallah. Ek sofha foillé hoduggún suab onora sinta gorí sógoi. Yáni telawote Kuran beci ajar, suabor, yáni baise ajar, baise suab. Wade mashayikh. Tóile Kuran Córif foronor mazé suab beci. Emotta Kuran Córif ehón kefiyete foribo. Hondilla gorí foille suab beci óibo de. Hondilla gorí fora no za de. Cíyanor mutalleka mutaaddid rewayotor mazé mutaaddid torikaye, yáni sobut aiccé, Kuran Córif keéngorí foribo, hodine hótom goríbo. Kiyólla Kuran Córif ayator mazé Allah subhanahu wa taala formar, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Kuran Córif tadabbur gorí foron, buzi buzi foron, yián córiyotor motolob. ورتل القرآن ترتيلا. ورتل, lofz sigaye amar. Etolla baad, yáni muhakkikin ulama ókkole hoódde, hoódde Kuran Córif tortilor sáte foron, yián de asé wajib. Bas kiyá hoódde? Wajib en gora, subhanallah. Kiyá? Kama hókku Kuran Córifor hurufore apna zagar mazé adai gorí, maana buza zafan, tadabbur, buze fán gorí ore Kuran Córif foron, yián de córiyotor motolob. ورتل القرآن ترتيلا. Ehón hoggwá hádis córif, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن في شهر. قلت: إني أجد قوة. One ek macor mazé ekbar Kuran Córif foribálla ki hoór, añáttu aññí de aró age hótom gorí fari. حتى قال: فاقرأه في سبع. فاقرأه إيش؟ في سبع. ولا تزد على ذلك. Ibá Buhári Córifor rowayat, Muslim, yáni muttafaq aláihi hádis, Buhári Córifor mazé 4700, yáni 67, wa amma Muslim Córifor mazé 1159 nombor. Yáni muttafaq aláihi hádis, Hazrat Abdullah bin Amr radiyallahu taala anhu rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, Kuran Córiforé ek macor mazé ekbar hótom goríba. Kiyá? Kama hókku Kuranor zedún ahkam, hukuk adai gorí foribálla ek macor mazé ekbar óile munaseb. Hazrat Abdullah bin Amr radiyallahu taala anhu hoódde, aññí aró age hótom gorí felaiyum. Ente thík asé, hát dinor mazé hótom goris. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Hát dinor tuáñra bec no goijjó. Buhári Córifor rowayat. Ar uggwá rowayat, óde, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه rowayat, tañí hoódde ki, قال رسول صلى الله عليه وسلم: لا يفقه من قرأ القرآن في أقل من ثلاث. Honikiyá tin dinottún aró age zodi Kuran Córif hótom goijjé de óile, karon íba Kuran Córifor hók adai no gorí, Kuran Córif no buzé. لا يفقه mani Kuran Córif no buzón. Ibá Tirmizi Córifor mazé hádis 2949 nombor, Abu Dawud Córifor mazé 1390 nombor, Ibne Majar mazé asé 1347 nombor hádis. Nasiruddin Albani hádis ibáre tasíh goijjé, hádis sahih. Yáni honikiyá zodi tin dinottún aró age, dui dinor mazé, arai dinor mazé hótom goijjé de óile, íte Kuran Córifor hukuk adai no goré. Macáyikh, kéyal goijjó né hotá? Emottá añára cóbinor mazé aiyí. Kuran Córif hefzo goillé mukammal, añára decór mazé uggwá rowaj boi giyé de, fua íbaye cóbina no hunailé de fakka, fakka fakki háfez óiye de hotá yián buzá no za. Leháza endilla goríyore etkan, yáni hefzore bicí mozbut goríyore, thaim diyore, íte etkane hefzo diyan asé yián goijjé de buzá za de hoóñtte zodi cóbina hunailé. Cóbina no hunailé, íte bazar goi háfez, endilla hoó maincé. Leháza añárar eçé ekkán rowaj boi giyé de, cóbina buli hoiyére. Cóbina mani háfez íba dour gorónor baade zettó Kuran Córif etkan ói zagói, tar baade de asé íbaye ekkubare ek boçoke zetún lage tún Kuran Córifor ekkubare hótom gorí fele, yáni Kuran Córif abar soón sára ari. Toi baáz kiyattún dui dine fúrai zagói, baáz kiyattún de asé der dine fúra, baáz kiyattún 24 gónta fúrai zagói. Yáni nomás fore de, bát há de, ekkán aró gúm za de, eddúr cómoi óri, yar baade asé ene, lagatar forat táke. Ez goduwa háfez, baáttu, yáni bála háfezore de asé dawot de ane, ani baade ítara óde óde ekzon duizone fúne, fua íbaye fore. Toi eçé mosala óilde ki, hádis córif hísafe tin dinottún aró age zodi hótom goijjé de óile Kuran Córifor hukuk adai goijjé de hotá yián buzá no za. Zodi yián ódde óile cóbina hunadde fuain une, tóile surotor mazé zodi tin dinottún age zodi hótom gorí félai de óile Kuran Córifor hók adai goijjé de hotá yián buzá zaibo né? No zaibo. Toi ei mosala yiánor mazé zaiyóre ar hámaha elzam goríyore, lazem goríyore cóbina fúnon yián zorurot no. Kiyólla, solfe salihin ókkolottún endilla uggwá torika zabeta no accíl, kintu añárar decór alaka hásiyote endilla uggwá rowaj boi giyé goi, ziyán hono córiyotor mazé hono endilla mana yó nai. Mana zette nai, be foredde Kuran Córif, tar baade yó tuáñttú zette Kuran Córif bála gorí yad óiye, etkan óiye, tuñí Kuran Córif foro, elzam gorí no, eltezam gorí no. Hámaha elzamon cóbina fúna foribo en no. Yián ekkán yadolla buliyóre, Kuran Córif etkanolla buliyóre, ar de asé, eçé hodin rowaji goré de dehá zar, edin sol zora, manúic dawot de, ihtefalor cekole gorí fele. Endilla iín hono solfe salihin ókkolottún sabet nai. Yián córiyotor mazé sabet nai, iín óile ihtefal gorón. Há, albatta Kuran Córif foron mazé sowab asé, Etkanalla buli hoóre tuñí ekkuare foró, yián honó háraj nái. Kintu cóbinalla buli hoóre ehtefal gorón, munasebat gorón, yián dase córan dase najayez óibo, añár wijhate nozor, endilla gorí mochúr gorí ore, ar bolke háfez íbattún riyakari aibó, suma aibó, tukabburi aibó. Baáttu manúic dhákiyóre ehtefal goillé, kéyal goijjó né, íba cóbina furai de háfez. Ene hétto hétto háfez buli buijjó né? En hoiyóre uggúa íbattú uggúa kibir aibó. Leháza bidún ehtefal. Munasebat sára. Ene uggúa duwa háfez, tuñí ene dawot di ano. Faille uggúa duwa kura tura zoraiyóre dase, zetará durottu hone meheman zodi háfez sáb, zetará Kuran Córif fúnaibolla aibó. Kiyólla uggúa háfez sáb ebbar lagatar boiyon, iye tafacá aizá goi. Tóile mosalan, fozoror baade ezzon háfez sáb boilo, zuhuror baade ar ezzon boilo, asaror baade ar ezzon boilo, endilla gorí ore falda falda háfez ókkol dase, ubattú fúnibolla zodi, endilla baáttu háfez ókkol ana foredde óile íbar telawot fúnibolla, yián mazé honó háraj nái, kintu ehtefalor niyote no. Yá de añára eçe sóol sóra, manúic dháka, ekana buiccí dháke. Iín córa córiyotor mazé endilla usulub zowabet íbar nái. Toi íbar yatolla buli ore homaz kom 3 dinor mazé zodi Kuran Córif hótom goijjé de óile, ei koma hókku Kuran Córif ada goijjé de hotá buzá zaibo. Noóile íba guru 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 foille eçe, inke suwab ki óibo, ajor ki óibo, sun hotá endilla cóbina uggúa fora forer. Cóbina fora foredde kiyólla, etkanalla buli ore. Hefaz mozbut óibolla. Buijjó né hotá ki hoi? أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Endilla gorí zodi fori ore, ek dinor mazé, 24 góntar mazé Kuran Córif hótom gorí honó zorurot asé né? أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Homaz kom hádor foriba, tortil no failleyo. Hádor fori, 2 din lagó, 3 din lagó, honó osubida nái. Ziba telawot gorer, íbaó sowab faibo, háfez sábó sowab faibo. Íbar Kuran Córifot asé etkan, yáni mozbut beci óibo hefaz. Kéyal goijjó né hotá? Ei sis inor mazé zodi riayot gorí ore endilla cóbina foronor mazé honó háraj nái, kintu ehtefal no gora foribo. Ar Kuran Córifor asé buzi buzi ore homaz 3 dinor mazé hótom gora honó osubida nái, hádis hísabe. Acá gorí eddur foijjonto honó sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.